Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami bujur ras mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna pe seh paksa enda langa banci kita kebaktin i rumah pertoton enda radu-radu ras erkiteken COVID-19 enda. Enda la mengurangi kita jumpa ras Dibata. Tetap sijaga kesehatenta, bage pe ngikuti anjuren-anjuren pemerintah. Momo i bas minggu enda, minggu enda igelari Minggu Jubilate, si ertina ersuraklah. Man kerina ngawan perpulungen i GBKP Runggun Bandar Lampung, si atena ngendesken persembahen persepuluhen ras persembahen pengataken bujur, banci ikirimndu langsung man bendahara runggun arah nomor rekening si enggo tertulis i bas momonta jenda. Adi enggo ikirimkenndu, banci ipotondu ras kirimkenndu ka pe arah WA ku diakenta ntah pe bendaharata, Diaken Surya Sebayang. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata anak kekelengenta tergelar Elvano Sembiring Meliala. Arah keluarga Roy Sembiring Meliala i bas wari Minggu tanggal 26 April 2020. Janah enggo pe ikuburken tanggal 26 April 2020 i pekuburen GBKP Bandar Lampung. Ertoto kita gelah keluarga si tadingken lampas terapul. Momo tambahen, sue ras program runggun GBKP, maka i bas tanggal 10 bulan Mei 2020, jam 12 i GBKP ilaksanaken pembagin ntah pe penyerahen bingkisen THR man turang seninanta warga RT 04 ras 05. Majelis Gereja ngataken bujur man kerina jemaat si enggo nehken persepuluhen, Dibata si masu-masu kam kerina. Bage pe man kerina jemaat GBKP si berulang tahun minggu enda, Majelis Gereja tetap ertoto gelah kam pe lit i bas keadaan sehat-sehat, janah Dibata tetap si masu-masusa. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekelengenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakoken labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng atena banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo membebasken kita, ersuraklah. Haleluya. Mari siangkat pujin Kitab Ende-enden 319. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayang kegeluhenta. Lalap ia ngkelengi tinepana, maler mekap tetap pasu-pasuna. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kita. I bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersuraklah, dingen rendelah perban riahna. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 399. Mari surak muji Tuhan, endesken ende-enden riah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, pas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Guna ngukuri Kata Dibata enda, mari kita paksa teneng kentisik, paksa teneng ibenaken. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata, arah ngendeken ende-enden i bas Kitab Ende-enden nomor 76. Ku lebeNdu Dibatangku, aku nambar jimpuh pe, dengkahkenlah min totonku, neni luhku mambure. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sebab isehken Dibata me padanNa man bana. Sipuji Tuhan, i bas keleng ateNa si mbebasken kita, arah rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 218. Kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah tawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternila, grup si mbaru la madin petura. Gundari seh kita i bas ngoge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas Epesus 5 ayat 15 seh 21. Bagenda kata Dibata, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ula kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ula bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ula kam mabuk ibahan anggur, sebab si e encedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa kerna kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Patuhlah kam sekalak nandangi si debanna, erdandanken kam mehamat man Kristus. Si barenda me sehna Kata Dibata, ketuahen kalak si megi Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope kita megiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur. Erkiteken seh asa genduari Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, ate kami guna radu ras ndekehken KataNdu. Ertoto kami maka Kam min Tuhan si ngajari kami, gelah Kata Dibata si jadi perenungen kami wari enda banci iangkai kami, dingen pe banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Terlebih pe gelah banci pegegehi kami i bas kami dalani kegeluhen kami i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Pasu-pasu pe kemahenNdu, gelah ngasup pe nuriken kerna KataNdu alu mehuli, dingen bagi si ngena ateNdu. Terpujilah gelar Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Bapa ras nande kekelengen Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas 1 Kronika. I bas 1 Kronika ayatnya yang ke-16, 1 Kronika 16 ayatnya yang ke-31 seh ayatnya yang ke-36. 1 Kronika 16 ayatnya 31 seh ayatnya yang ke-36. I jenda ikataken, "Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruh-geruhlah, o lawit ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerajangen ersurak meriahlah i adepen-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Katakenlah man baNa, 'Selamatken kami, o Dibata si engkelengi kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia.' Pujilah Tuhan, Dibata Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap." Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Sedemikian pembacaan firman Tuhan. Ya, shalom mejuah-juah man banta kerina. Ya, perpulungen si engkelengi Tuhan, tema khotbah wari enda e me ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, tek nge kita maka Dibata lalap ngarak-ngarak i bas kegeluhenta. Subuk tupung i bas kiniseran, ntah pe subuk i bas paksa senang. I bas invokasiota wari enda e me sada ende-enden pengataken bujur. Pengataken bujur kempak Dibata, erkiteken pengarak-ngarak i bas kegeluhenta si mbebasken ras jagai i bas bangsa lain nari. Sebab adi rikutken gegeh bangsa Israel, pasti labo ngasup ngelawan bangsa si deban. Tapi erkiteken Dibata si ngarak-ngarak bangsa Israel, e si erbahanca maka bangsa Israel tenang, dingen pe la gentar. Erkiteken enggo igejapkenna pengarak-ngarak Tuhan. Maka Daud ras bangsa Israel, ia la mbiar i bas ngalaken kerina perbeben. E maka isuruh Daud si Asyap ras senina-seninana endeken pujin kempak Tuhan. Amin pe Daud sekalak seorang raja, tapi ia tetap rendahkan dirinya di hadapan Tuhan. Amin pe melala ertana, erkuasa, tapi ketenangen igejapkenna erkiteken peti perpadanen enggo seh di Jerusalem. Perpulungen si kelengi Tuhan, rende ngataken bujur kempak Tuhan e me sada ungkapan si pusuh, si bagesna man Tuhan. Bangsa Israel nuriken isi pusuhna kempak Tuhan erkiteken enggo igejapken pengarak-ngarak Tuhan mulai ndarat i Mesir nari. Jadi, sada bangsa si mbelin erkiteken Tuhan. Labo saja bangsa Israel si ersurak meriah i adepen Tuhan, tapi kerina doni ras langit pe ersurak ngidah kuasa Tuhan. E maka, ergeruh-geruhlah, o lawit, batang-batang kayu i kerangen, kerina ngataken bujur kempak Tuhan erkiteken kiniulin ras keleng ateNa tetap rasa lalap. Amin pe kita la setia i bas ndalanken sura-sura Tuhan, tapi Tuhan tetap setia engkelengi kita. Kiniulin Tuhan lanai perlu kita ragukan. E maka ikatakenna kekelengenna tetap rasa lalap. Lain ras kiniulin manusia si la tetap. Adi cocok akapna, mehuli ia. Tapi adi kurang cocok akapna, lanai ka mehuli. Kiniulin Tuhan tetap rasa lalap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kalak Israel lanai perlu mindo penampat kempak Dibata si deban erkiteken Tuhan lalap nampati ia. Janah penampat Tuhan e enggo inanami kalak Israel. I bas ayat ke-36, kerina perpulungen ngataken amin, "Pujilah Tuhan. Terpujilah Tuhan, Dibatandu Israel, genduari ras asa lalap." Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda igelari Minggu Jubilate. Minggu Jubilate si ertina ersuraklah. Ersuraklah. Minggu ini kita memasuki minggu keempat Paskah. Minggu keempat Paskah itulah dalam bahasa Latin disebut Minggu Jubilate, yang artinya bersoraklah. Minggu ini mengajak kita untuk bersorak atas kemenangan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat manusia, yang menyelamatkan umat manusia bukan karena kebaikan kita, tetapi karena kasih karunia Allah. E maka arah pengalaman geluhta selaku kalak si erkiniteken, kita pe idilo guna tetap ngejapken penampat Dibata i bas kerina perbeben ras kiniseran si reh ku bas geluhta. Perlu tetap siinget uga Tuhan nampati kita i bas kerina perbeben geluhta. Tupung siakap kita la ngasup ngalaken kerina perbeben e, tapi Tuhan si pengasup kita. Tuhan si pengasup kita. Amin bage gia usur denga nge kita ngandalken gegehta, kepentarenta seh maka kecewa kita, karena kita mengandalkan kekuatan diri kita sendiri. Lit sada ilustrasi, dua kalak ajar-ajar Jesus bas perdalanen ku Emaus. Kenca kematen Jesus, seh kal gogona atena erkiteken kematen Jesus. E maka, janah ercakap-cakap kerna kearun atena e, reh Jesus ndere ia, erdalan radu ras ia, tapi ia itandaina Jesus e, sebab sietehna Jesus e enggo mate. Lanai ingetna maka Jesus pernah ngataken maka Jesus pasti ngenanami perbeben. Isalibken, mate, jenari keke i bas wari si peteluken. Perpulungen si kelengi Tuhan, kasih setia Allah memang sungguh nyata melalui Yesus Kristus, yang rela mati untuk menyelamatkan umat manusia. Untuk itu juga Rasul Paulus mengajak jemaat di Efesus agar hidup di dalam kasih, sebagaimana Kristus Yesus telah mengasihi dan menyerahkan diri-Nya untuk menyelamatkan hidup manusia. Biar apa? Biar nyata kasih Allah di dalam hidup umat-Nya. Maka Rasul Paulus mengingatkan agar memperhatikan dengan seksama bagaimana menjalani kehidupan dan mempergunakan dengan baik. Maka waktu yang ada akan berlalu tanpa makna, bahkan bisa menimbulkan kejahatan. Oleh karena itu, dia dalam menjalani kehidupan, Rasul Paulus mengingatkan kita sebagai umat yang percaya kepada Yesus Kristus, supaya berusaha untuk mengerti kehendak Allah. Kedua, menjauhi istilahnya kenikmatan duniawi. Yang ketiga, hidup dalam tuntunan Roh. Minta pertolongan Roh Kudus untuk memimpin setiap kehidupan kita. Terlebih kalau kita melakukan segala sesuatu dengan kekuatan kita, alhasil kita akan kecewa. Kita minta pertolongan daripada sahabat kita, rekan-rekan kita, pasti kita bakalan kecewa. Tetapi kalau kita meminta pertolongan daripada Tuhan, meminta pertolongan daripada Roh Kudus, pasti kita tidak akan mengalami kekecewaan. Pasti kita akan sanggup melewati segala situasi di dalam kehidupan kita ini. Yang keempat, berkata-kata satu dengan yang lain dengan penuh hikmat melalui mazmur, kidung puji-pujian, dan nyanyian rohani. Bernyanyi dan bersorak bagi Tuhan dengan segenap hati. Mengucap syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan dan merendahkan diri seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Kita melihat bahwa lagu-lagu rohani memang begitu banyak. Tetapi apakah iman kita juga sebanyak dengan lagu rohani itu? Terkadang kita menyanyi lagu rohani tidak melalui hati kita. Makanya kita terkadang selesai bernyanyi, tetapi ketika kita senang, kita lupa kepada Tuhan. Kita lupa apa yang kita nyanyikan lagu rohani ketika kita jatuh, ketika kita putus asa. Kita lupa. Makanya diingatkan oleh Rasul Paulus untuk kita bernyanyi dan bersorak bagi Tuhan dengan segenap hati kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, bersorak-sorak lai di hadapan Tuhan merupakan sebuah sikap hidup penuh syukur atas kebaikan dan penyertaan Tuhan. Terlebih lagi atas anugerah keselamatan yang diberikan kepada kita, yang sesungguhnya kita tidak layak menerimanya. Namun, karena Allah penuh kasih dan untuk selama-lamanya kasih setia-Nya, Ia mengaruniakan keselamatan bagi kita melalui Yesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, rusur pe anak-anak Tuhan ngandalken gegehna, pikirenna, kurang ngandalken gegeh Tuhan. Semaka kedungenna, yang dikatakan tadi putus asa, depresi, ras si debanna. E maka kerehen Dibata i bas kegeluhenta, jadikan kita meteruk ukur. Dingen ngarapken penampat Tuhan i bas geluhna. E maka pengalaman-pengalaman kinitekenta i bas ngejapken penampat Tuhan, bahanlah e jadi kesaksian geluhta i doni enda. Kempak senina turangta, contohna e me alu rende muji Tuhan. Ngataken bujur erkiteken kekelengenNa nandangi geluhta. Memuji Tuhan, bersorak-sorai dengan Minggu Jubilate ini. Bersorak-sorai memuji Tuhan. Dengan bernyanyi dengan segenap hati kita. Bukan dengan ketika kita mengalami kesusahan, ketika kita senang lupa. Itulah arti Jubilate tadi. Bersorak-sorak lai kita bernyanyi untuk memuji, memuliakan nama Tuhan, sebab Tuhan telah menebus kerina dosa manusia. Perpulungen si kelengi Tuhan, ada seorang ibu meminta anak sulungnya membeli sebotol minyak. Nah, di jalan ketika pulang, si sulung ini terjatuh. Jadi, minyak botol ini tumpah separuh, tidak sepenuhnya. Terus ia berkata kepada ibunya, "Bu, tadi saya jatuh dan menumpahkan minyak setengah botol." Beberapa hari kemudian, giliran si bungsu yang diminta sang ibu membeli minyak. Tetapi kejadian yang sama terulang. Di jalan pulang, si bungsu juga terjatuh. Dia terjatuh dan dia berhasil menyelamatkan separuhnya. Dan dia berkata, "Bu, Saya menjatuhkan minyaknya lagi. Tetapi dari sini, kejadiannya memang serupa. Sama-sama mengalami jatuh. Tetapi responnya ini berbeda, di mana si sulung melihat secara negatif, sedangkan si bungsu melihat secara positif. Bila kita berusaha fokus pada hal-hal yang positif, maka kita mampu mengucap syukur kepada Tuhan dalam segala hal, dan kita tetap memiliki pengharapan di dalam menjalani kehidupan. Di dalam bukunya Pak Andari Ismail mengatakan, kita berpengharapan selama kita hidup, dan kita hidup selama kita berpengharapan. Dan pengharapan kita tidak sia-sia, sebab sumber pengharapan kita yaitu Tuhan, yang adalah Sang Juru Selamat kita yang penuh kasih, yang penuh hikmat, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. E maka, bersukacitalah i adepen Tuhan. Sekali nari kukataken, bersukacitalah, erkiteken Tuhan tetap ras kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kemanakah kami mencari cinta sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kemanakah kami mencari cinta sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. berseru saat badai datang menderu. Yang kami tahu, hanya Kau yang mampu memulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlu Kau, Tuhan. Oh, oh, oh. Terima kasih buat persembahan pujiannya. Semoga pujian persembahannya menjadi berkat bagi kita semua. Bapa ras nande kekelengen Tuhan, seh paksana kita mempersembahkan pengataken bujurta kempak Tuhan. Ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah sibegiken Kata Dibata kerna persembahenta. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dailah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Mazmur 100 ayat 2. Tupung isehken persembahenta ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 316. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Bapa ras nande kekelengen Tuhan, mari radu ras kita ertoto kerna persembahen bage pe pertoton si opatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, ikataken kami bujur nandangi kataNdu si enggo ibegiken kami ras-ras. Bahanlah, Tuhan, gelah ngasup pe kami dalanken kataNdu e i bas kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, ngataken kami bujur erkiteken persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasu min Tuhan kerina perpulungenNdu si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur man baNdu. Bage pe, pasu-pasu kami si langa ngasup ngendesken persembahen, gelah min Tuhan tetap masu-masu dingen mereken rejeki si simpat kempak kami. Bapa, ertoto kami kempak senina turang kami si paksa enda lit i bas keadaan sakit, si irawat i rumah sakit bage pe si genduari lit i bas proses pemulihan kesehatan. Tuhan, Kam min si masu-masu dingen si njagai ia kerina. Kam ka min si cukupken kerina si perlukenna i bas proses pengobaten ras pemulihen sekalak-sekalak. Pasu-pasundu tambar, pangan, bage pe inemenna. Pasu-pasu pe keluargana si njagai ras ngerawat ia. Biarlah kuasandu min Tuhan si erdahin i bas kegeluhenna kerina. Bage pe ertoto nandangi bangsa ras negara kami i tengah pandemi COVID-19 enda. Ertoto kami Tuhan, apusken min virus enda i bas negara kami Indonesia. Erdahin min Tuhan, kuasandu i negara kami enda. Nandangi perpulungen kami si harus tetap erdahin i tengah-tengah pandemi COVID-19. Tuhan pe si masu-masu ia dingen cukupken kerina kebutuhan kegeluhenna. Kami juga berdoa, Bapa, untuk seluruh pertua diaken, pendeta, vikaris, detaser, melayani di GBKP Runggun Bandar Lampung ini. Kami berdoa, Bapa, biarlah Tuhan juga yang memberkati kami, menyertai kami, biar kami dapat saling menolong, saling bantu-membantu untuk melayani Tuhan di tempat ini. Biarlah Tuhan juga tetap memberikan kesehatian kami, kesatuan hati kami, untuk kami bersama-sama melayani Tuhan di tempat ini. Terlebih kami banyak kekurangan di dalam melayani Tuhan, tapi kami yakin dan percaya, setiap kekurangan yang kami miliki, Tuhan pasti memberkati. Biarlah kekurangan yang kami miliki, Tuhan juga mentutupkan kekurangan kami, Bapa, supaya pelayanan Tuhan dapat terjalan dengan baik di tempat ini, Bapa. Biarlah Tuhan juga yang memberkati setiap kehidupan kami. Serayan Tuhan, i bas GBKP Runggun Bandar Lampung ini, pertua diaken, pendeta, vikaris, detaser, Engkau berkati kehidupannya, Bapa. Apa pun yang ia lakukan setiap hari, biarlah Tuhan yang ikut campur tangan. Biarlah Tuhan juga yang mencukupkan di segala kebutuhan setiap hari, Bapa. Terlebih, Tuhan tetap memberikan hikmat, Tuhan tetap memberikan kebijaksanaan di dalam kehidupan, terlebih di dalam melayani Tuhan di GBKP Runggun Bandar Lampung ini, Bapa. Biarlah Tuhan yang memberkati, Tuhan yang menolong setiap kehidupan serayan Tuhan. Bapa, enda pertoton kami enda, Bapa, bage pe kegeluhen kami, iendesken kami ku bas tanNdu saja. E maka terpujilah gelar Tuhan seh rasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh kita ku bas perbadanen man Dibata. Tuhan enggo bebasken manusia i bas ikatan perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap jaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan, tetap setia njagai kegeluhen anak-anakna. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap nteguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, rende kita i bas ende-enden Kitab Ende-enden 252. Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadiami, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min bagi peratenNdu i doni enda bagi i Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak si lit bas kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mari kita ertoto bagi si niajarken Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo sialoken i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babota, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Sope denga situtup ibadahta, mari ras kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng gedung, bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita kerina.